Bon i chwarter awr o'r gêm di chwarae. Flint dros y gic i Aberystwyth. A mae Jonathan Evans yno a'r peniad dros y trawst. Y cyfle cynta'r gêm i'r tîm cartre a fe ddyle Evans wneud yn well. Mae'n bnawn reit frochus yma ar goedlan y parc heddi yma. Mae yna wynt, mae yna law, mae yna ymosodiad i Aberystwyth fan hyn. Ealing yn ei thynnu nôl i Flint yn ergydio a pham lai. A honna yn rhy boeth i Harry Thomas y golwr yn methu cadw gafel arni. Ond fe gafodd y golwr ddigon arni i'w gwthio hi'n glir. Ffôn ar tafliad hir. Mae'n cael ei chlirio yn dal ar y gwynt. Ealing sy yno. Cyffyrddiad da i Davies, Ben Davies. Y golwr yn arbed ag yna yn dal i afel arni. Bydd angen i Thomas wneud hynny gyda Evans dod i mewn. Davies, sgiliau hyfryd i gadw gafel ar y bêl. Dyma Hartley. Davies di barhau ar ediad. Ben Davies yn croesi at y postyn pella, mae'n taro'r postyn pella hefyd. Dwi'n amau bod yna wiriad bach a effeithiodd hediad y bêl, ond cyfle ar ôl cyfle i Aberystwyth yn yr hanner cyntaf yma. Mendes ar peniad. Patterson yn ei hennill i. Ac yn sydyn mae Evans i mewn tu ôl yr amddiffyn! O, mae'n taro'r postyn! Pêl syml uniongyrchol ar foli mor agos i Aber. Patterson dros y gic. Patterson! Heibio'r nod, ond oedd Thomas yno yn gyfforddus dwi'n meddwl. Ni'n ei chwarae bron i'r 2 munud ychwanegol i gyd ar ddiwedd yr hanner cyntaf. I gic i mewn at Bradford. Mae Flint yno! A mae Aberystwyth ar y blaen yn eiliadau ola'r hanner cyntaf. Maen nhw wedi cael sawl cyfle ac maen nhw'n llwyr heiddi'r fantes. Bradford yn ennill y peniad, Flint yn sgubo'r bêl i gefn y rhwyd. Ealing yn clirio. Mae'n dal ar y gwynt, ond Flint yn rheoli'n wych ac yna pas gampus. Mae'r lliman di aros i lawr, Evans yn glir ar y gol! A mae Jonathan Evans wedi dyblu mantes Aberystwyth. 19 munud o'r gêm yn weddill ac mae'r tîm cartre ddwy ar y blaen. Evans yn amseru'r hediad yn berffaith ac yna yn cadw i ben i rwydo. Aberystwyth 2, Caernarfon 0. Ffôn i fyny amdani gyda Adam Davies. Mae'r bêl yn syrthio i Darren Thomas. Louis Lloyd yn casglu. Mae Zach Clark gwell gan yr ymwelwyr. Clark yn ergydio a Jones yn arbed. Dwi'n tybio mae'r rhwyd ochr oedd i mynd. Thomas. Zach Clark. Ffôn ar y postyn cyntaf. Davies wedyn yn methu echlirio. Mae yna ail gyfle i Clark. A Jones yn arbed. Dyna'r gynnig gorau'r ymwelwyr hyd yma. Mae dal yn fyw. Jones mond yn dyrnu. A Darren Thomas. A'r ergyd allan. Dyna'r gore gan Caernarfon. Davies yn methu echlirio. Ac ergyd Zach Clark oedd angen yr arbediad yn sicr y tro hwn. 2 munud ar 10 o'r gêm yn weddill. Flint ar gic. A Bradford yn rhydd yn y canol! Bobl bach, sut fethodd e honna? Beth oedd ar feddwl Bradford? A lle oedd amddiffyn Caernarfon? Am gyfle. Thomas dros y gic. Davies yn clirio os da gyfle wrth ymosodiad. Mae Mendes yn o'n sgubo. Dyma Jones cyn chwaraewr Aberystwyth wrth gwrs. Thomas ar y cynnig cyntaf a Davies. Mendes. Patterson yn clirio. Mae yno hyd. Ffô yn ergydio. Y gwiriad yn syth i Louis Lloyd. A mae Caernarfon yn ôl ynddi. Maen nhw wedi deffro ers i Aberystwyth ddyblu'r fantes a gyda 5 munud yn weddill os na dro am fod yng nghyffon y gêm hon. Hartley ar tafliad. Davies. Bêl yn cyrraedd Patterson. Anodd cael gafel ar y bêl yn y gwynt yma sydd wedi chwipio drwy gydol y gêm. Flint, y bas fach bwt, a Jonathan Evans! A munud a hanner ar ôl i Caernarfon rhwydo. Mae Jonathan Evans wedi sgorio mae'r eildron y gêm a wedi dod ar 2 gol o fantes yn ôl i'r tîm cartre.
fe gymrodd ei gyfle yn wych.